dans la cour d'honneur. On entend le concert des anthropophages. Le mensonge à tous les étages, mais ses pots de fleurs éclatant. Et sur le perron, pas l'heure du temps. La mort rit d'un rire insultant. Oh, belle nuit, belle nuit, belle nuit. Je vois tes dents, à mes dents qui ressemblent. Et de nous deux, laquelle le plus fort tremble? Et de nous deux, laquelle notre puits, depuis toujours, attendant la relève? Tu t'en allais blanche et noire, prête toujours à celle qui te suit d'abandonner ta peau contre son rêve. T'en allais blanche et noire, portant ce feu promis à la reine suivante. Tu t'en allais, et qu'il pleure ou qu'il vente, tu le cherchais dans la couleur du temps. Bien me voici. Tu vas dormir, ma chère. À ton chevet, je vais tenir ta peau. Et que mes doigts abandonnent, s'il le faut, à tes doigts d'os, cette chair de ma chair. Comme jamais s'il fût de moi mort, c'est lui, mon cœur qui tremble entre mes mains. C'est lui que je veille et non toi. Mon seul amour, mon unique remords. La voilà qui reprend le versant de ses fables. Dieu sait obéissant à quel lointain signant. C'est toujours le bal, la neige. Les traîneaux. J'ai bu comme un long lait glacé, le long lait des gloires passées. La Loire emporte mes pensées, avec les voitures versées, des larmes mal effacées. Reprends ton droit d'aînesse. Le monde enfin te reconnaisse à l'audace de tes enfants et légendaire tu renaisses. Entre les bras triomphants de ta jeunesse, il n'est pas vrai qu'on nous vainquit. Notre sol ne fut pas conquis plus que l'Empire, que la Corse. Patriote, gloire à ceux qui sont notre amour et notre force. Gloire aux maquis. Une nuit que j'étais peut-être un peu plus à toi que jamais. Pour la première fois ta bouche. Et de moi-même, un peu moins maître. La première fois ta voix. Je ne t'ai pas dit que je t'aimais. C'est ma vie, et je te l'attends. Que ton poème soit l'espoir qu'il y a à suivre au bas du feuilleton sinistre de nos pas. Que triomphe la voix humaine sur les lieux. Et donne une raison de vivre à ceux que tout semblait inviter au départ. Que ton poème soit dans les lieux sans amour.